Üşütü, öksürtü, hapşırtalım. Kim o? O hapşırtığımız. Kim o? Mikrop. Mikrop. Evet. Evet. Böyle mikrop koşullar bakıyoruz. Mikrop koşullar böyle bakıyoruz. Mikroskopla görebiliyoruz. Evet. Hadi. Birazcık çizgi film izleyince oraya geldik. Ve oraya geldik. Buraya. Ama şey yok. O kimmiş? Neymiş? Bilemedim. Mantar. Koymuşlar ismini. Kıllık şey, yılan gibi. Hı hı. Bak böyle. Evet, gördüm. O da mantarmış. Ama yılanları bekle.